Dice chingar. Octavio Paz, de El laberinto de la soledad. Dice, ¿quién es la chingada? Ante todo, es la madre. No una madre de carne y hueso, sino una figura mítica. La chingada es una de las representaciones mexicanas de la maternidad, como la Llorona o la sufrida madre mexicana que festejamos el 10 de mayo. La chingada es la madre que ha sufrido, metafórica o realmente, la acción corrosiva e infamante implícita en el verbo que le da nombre. Vale la pena detenerse en el significado de esta voz. En La anarquía del lenguaje en la América española, Darío Rubio examina el origen de esta palabra y enumera las significaciones que le prestan casi todos los pueblos hispanoamericanos. Es probable su procedencia azteca. Chingaste es xinatli, semilla de hortaliza, o xinachtli, aguamiel fermentado. La voz y sus derivados se usan en casi toda América y en algunas regiones de España, asociados a las bebidas alcohólicas o no. Chingaste son los residuos o heces que quedan en el vaso en Guatemala y El Salvador. En Oaxaca llaman chingaditos a los restos del café. En todo México se llama chinguere o significativamente piquete al alcohol. En Chile, Perú y Ecuador la chingana es la taberna. En España, chingar equivale a beber mucho, a embriagarse. Y en Cuba, un chinguito es un trago de alcohol. Chingar también implica la idea de fracaso. En Chile y Argentina se chinga un petardo cuando no revienta, se frustra o sale fallido. Y las empresas que fracasan, las fiestas que se aguan, las acciones que no llegan a su término, se chingan. En Colombia, chingarse es llevarse un chasco. En el Plata, un vestido desgarrado es un vestido chingado. En casi todas partes, chingarse es salir burlado, fracasar. Chingar, asimismo, se emplea en algunas partes de Sudamérica como sinónimo de molestar, saherir, burlar. Es un verbo agresivo, como puede verse por todas estas significaciones. Descolar a los animales, incitar o hurgar a los gallos, chunguear, chasquear, perjudicar, echar a perder, frustrar. En México, los significados de la palabra son innumerables. Es una voz mágica. Basta un cambio de tono, una inflexión apenas, para que el sentido varíe. Hay tantos matices como entonaciones, tantos significados como sentimientos. Se puede ser un chingón, un gran chingón, en los negocios, en la política, en el crimen, con las mujeres, un chingaquerito, silencioso, disimulado, urdiendo tramas en la sombra, avanzando cauto para dar un mazazo, un chingoncito. Pero la pluralidad de significaciones no impide que la línea de agresión en todos sus grados, desde el simple incomodar, picar, saherir, hasta el de violar, desgarrar y matar, se presente siempre con un significado último. El verbo denota violencia, salir de sí mismo y penetrar por la fuerza en otro. También herir, rasgar, violar cuerpos, almas, objetos, destruir. Cuando algo se rompe decimos se chingó. Cuando alguien ejecuta un acto desmesurado y contra las reglas comentamos hizo una chingadera. La idea de romper y de abrir reaparece en casi todas las expresiones. La voz está teñida de sexualidad, pero no es sinónima del acto sexual. Se puede chingar a una mujer sin poseerla. Y cuando se alude al acto sexual, la violación o el engaño le prestan un matiz particular. El que chinga jamás lo hace con el consentimiento de la chingada. En suma, chingar es hacer violencia sobre el otro. Es un verbo masculino, activo, cruel, pica, hiere, desgarra, mancha y provoca una amarga, resentida satisfacción en el que lo ejecuta. Lo chingado es lo pasivo, lo inerte y abierto, por oposición a lo que chinga, que es activo, agresivo y cerrado. El chingón es el macho, el que abre. La chingada, la hembra. La pasividad pura, inerme ante el exterior. La relación entre ambos es violenta.
determinada por el poder cínico del primero y la impotencia de la otra. La idea de violación rige oscuramente todos los significados. La dialéctica de lo cerrado y lo abierto se cumple así con precisión casi feroz. El poder mágico de la palabra se intensifica por su carácter prohibido. Nadie la dice en público. Solamente un exceso de cólera, una emoción o el entusiasmo delirante justifican su expresión franca. Es una voz que solo se oye entre hombres o en las grandes fiestas. Al gritarla rompemos un velo de pudor, de silencio o de hipocresía. Nos manifestamos tales como somos de verdad. Las malas palabras hierven en nuestro interior como hierven nuestros sentimientos. Cuando salen lo hacen brutalmente, en forma de alarido, de reto, de ofensa. Son proyectiles o cuchillos, desgarran. Los españoles también abusan de las expresiones fuertes. Frente a ellos, el mexicano es singularmente pulcro. Pero mientras los españoles se complacen en la blasfemia y la escatología, nosotros nos especializamos en la crueldad y el sadismo. El español es simple, insulta a Dios porque cree en él. La blasfemia, dice Machado, es una oración al revés. El placer que experimentan muchos españoles, incluso algunos de sus más altos poetas, al aludir a los detritus y mezclar la mierda con lo sagrado, se parece un poco al de los niños que juegan con lodo. Hay además del resentimiento el gusto por los contrastes, que ha engendrado al estilo barroco y el dramatismo de la gran pintura española. Solo un español puede hablar con autoridad de Onán y Don Juan. En las expresiones mexicanas, por el contrario, no se advierte la dualidad española simbolizada por la oposición de lo real y de lo ideal, los místicos y los pícaros, el quevedo fúnebre y escatológico, sino la dicotomía entre lo cerrado y lo abierto. El verbo chingar indica el triunfo de lo cerrado, el macho, del fuerte sobre lo abierto. La palabra chingar, con todas estas múltiples significaciones, define gran parte de nuestra vida y califica nuestras relaciones con el resto de nuestros amigos y compatriotas. Para el mexicano, la vida es una posibilidad de chingar o de ser chingado, es decir, de humillar, castigar y ofender, o a la inversa. Esta concepción de la vida social como combate engendra fatalmente la división de la sociedad en fuertes y débiles. Los fuertes, los chingones sin escrúpulos, duros e inexorables, se rodean de fidelidades ardientes e interesadas. El servilismo ante los poderosos, especialmente entre la casta de los políticos, esto es, de los profesionales de los negocios públicos, es una de las deplorables consecuencias de esta situación. Otra, no menos degradante, es la adhesión a las personas y no a los principios. Con frecuencia, nuestros políticos confunden los negocios públicos con los privados. No importa su riqueza o su influencia en la administración, les permite sostener una mesnada que el pueblo llama muy atinadamente de lambiscones, de lamer. El verbo chingar, maligno, ágil, juguetón como un animal de presa, engendra muchas expresiones que hacen de nuestro mundo una selva. Hay tigres en los negocios, águilas en las escuelas o en los presidios, leones con los amigos. El soborno se llama morder. Los burócratas roban sus huesos. Los empleos públicos y en un mundo de chingones, de relaciones duras presididas por la violencia y el recelo en el que nadie se abre ni se raja y todos quieren chingar, las ideas y el trabajo cuentan poco. Lo único que vale es la hombría, el valor personal, capaz de imponerse. La voz tiene además otro significado más restringido cuando decimos vete a la chingada. Enviamos a nuestro interlocutor a un espacio lejano, vago e indeterminado, al país de las cosas rotas, gastadas. País gris que no está en ninguna parte, inmenso y vacío. Y no solo por simple asociación fonética lo comparamos a la China, que es también inmensa y remota. La chingada, a fuerza de uso de significaciones contrarias y del rostro de labios coléricos o entusiasmados, acaba por gastarse, agotar sus contenidos y desaparecer. Es una palabra hueca, no quiere decir nada, es la nada.